Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Winda, pendamping dari Kota Langsa, Aceh. Baik, terima kasih ibu-ibu yang telah hadir pada pertemuan kelompok kita hari ini. Hari ini kita akan mempelajari tentang pengasuhan dan pendidikan anak. Ibu-ibu, hari ini kita akan mempelajari sesi yang pertama, yaitu menjadi orang tua yang lebih baik. Pada modul pengasuhan dan pendidikan anak terdiri dari 4 sesi. Sesi yang pertama yang akan kita pelajari adalah menjadi orang tua yang lebih baik pada hari ini. Kemudian sesi yang kedua, memahami perilaku anak. Sesi yang ketiga, memahami cara anak usia dini belajar. Sesi yang keempat, yaitu membantu anak sukses di sekolah. Pada kegiatan hari ini, kita akan melakukan diskusi bersama mengenai pola asuh anak di rumah. Kemudian kita akan menonton film mengenai Ibu Lili bersama Ita dan Agus. Kemudian kita akan melakukan permainan. Kembali kepada sesi yang pertama yang akan kita pelajari hari ini, ada beberapa langkah yang harus kita lakukan untuk mengasuh anak di rumah. Yang pertama adalah sikap dan perilaku orang tua. Sikap dan perilaku orang tua menjadi contoh bagi anak, karena anak-anak cenderung meniru perilaku orang tuanya daripada orang lain. Dan untuk menjadi orang tua yang lebih baik, orang tua harus sejalan antara perkataan dan perbuatan. Langkah yang kedua, orang tua yang baik adalah memiliki konsep diri yang positif. Untuk menjadi orang tua yang lebih baik adalah selalu berusaha berpikiran positif tentang dirinya sendiri, karena dengan berpikiran positif mendorong kita untuk melakukan hal yang lebih baik. Langkah kemudian yaitu orang tua yang baik adalah penuh dengan kasih sayang dan tidak melakukan kekerasan, karena dengan kekerasan akan membentuk anak bersikap agresif dan tidak baik untuk perkembangan mental dan fisiknya. Langkah kemudian adalah melibatkan ayah dalam pengasuhan sehari-hari. Contohnya adalah ayah bekerja sama bersama ibu, seperti ayah menemani anak mengerjakan PR di rumah. Kemudian langkah yang selanjutnya membuat keputusan bersama dan melaksanakannya dengan secara konsisten. Ayah dan ibu harus berdiskusi tentang memutuskan apa yang baik untuk anaknya. Contohnya, jika ayah menegur anak ketika berbuat salah, maka ibu harus sama konsisten dengan ayah untuk menegurnya, bukan membelanya. Kemudian langkah yang terakhir adalah menghindari konflik di depan anak, yaitu ayah dan ibu menghindari perbedaan pendapat di depan anak. Karena pertengkaran orang tua akan mengganggu perkembangan mental anak dan anak menjadi lebih agresif. Baik ibu-ibu, itulah semua dari sesi pertama ini untuk menjadi orang tua yang baik. Yang pertama itu ibu, langkahnya menjadi sikap dan perilaku orang tua. Langkah yang kedua adalah orang tua yang memiliki konsep diri yang positif. Langkah yang ketiga adalah orang tua penuh kasih sayang dan tidak melakukan kekerasan. Kemudian langkah yang selanjutnya adalah melibatkan ayah dalam pengasuhan sehari-hari. Kemudian orang tua membuat keputusan bersama dan melaksanakannya secara konsisten. Dan langkah yang terakhir adalah menghindari konflik di depan anak. Saya mohon ibu-ibu untuk dapat bisa mempraktekannya di rumah ya ibu-ibu. Kita akan bertemu kembali pada pertemuan minggu depan untuk membahas sesi yang kedua, yaitu memahami perilaku anak. Saya akan membagikan buku pintar. Saya mohon ibu-ibu untuk mempelajarinya di rumah. Pada pertemuan minggu depan dibawa kembali buku pintarnya dan akan kita bahas secara bersama-sama bagaimana praktek ibu-ibu di rumah, apakah bisa dilakukan bersama ayah, anak dan anak di rumah. Terima kasih atas kehadirannya pada pertemuan hari ini. Saya ucapkan terima kasih. Saya mohon maaf apabila ada kesalahan kata. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.